Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali tumpukan mainan berlumpur. Wih, lihat teman-teman. Wow, berkilat sekali. Wah, lumpurnya warna biru ini teman-teman. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Wah, mainan ini semua berlumpur. Kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Is, mantap. Wow, keren sekali. Wow, hampir tertinggal ini. Nah, mainannya sudah terkumpul semua. Sekarang kita bersihkan. Ayo teman-teman, kita cari air bersih. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Oke, langsung kita bersihkan. Wow, yang ini bus telolet. Mantap. Wah, yang ini biku eskavator. Mantap. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini mobil pemadam kebakaran. Mantap. Wow, ada truk molen. Wah, mobil penggiling mengaduk semen teman-teman. Keren sekali. Wih, lihat. Ternyata ini motor balap. Keren. Wow, yang ini mobil balap Mustang. Keren sekali. Wis, ada bom martir ala bantu perang. Tahu. Wow, motor polisi patroli. Nice. Wow, yang ini kereta api lokomotif. Mantap. Wah, lihat teman-teman. Yang ini keren. Keren sekali. Wow, ada mobil tank baja tempur. Wah, ala bantu perang ini teman-teman. Keren. Wow, ada truk pasir. Mantap. Wow, ini mobil ambulan. Keren. Wah, tidak. Lihat teman-teman. Ini bajai India. Wah, keren.
Wow, ini mobil silinder. Wah, bisa menggiling aspal. Mantap. Wow, ini palunya sitar. The floor's mine! Keren sekali. Wow, ini sepertinya mainan karakter superhero. Kira-kira siapa ya? Jika kecil-kecil santai bersih. Wow, ternyata ini Spiderman. Keren. Wow, ada satu lagi nih teman-teman. Kita kecil-kecil biar kita tahu. Wow, ternyata ini karakter Hulk. Mantap. Nah, ini yang terakhir. Wow, ini hewan ular. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Untuk video hari ini cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.